Сен менде бен күнде телеглегачнер эфирты танчин өдір нәрәділді программ студенті көлжі қынярджин Светлана Эндер манағырсты. Халмықты олын әмтін амырлығына атсаған дауылдық орымы ясқалығына көділміш төксшіна формирование комфортной городской среды федеральны болын келін олсын жилье и городская среда төсвісәрі джилин экілцәсі авын налаган балсынды Ленина нәрті парка Комсомольскты базырин талвынк приют населенді ингілтті нәрәділді парк трой Касселенде, Дендропарк, Вознесенов Касселенде, Цутлинг Сквер, Виноградная, Булн, Лазарев Касселендер, Сойлен Парки, Намрлна Азыр, Красинская Селенде, Школн, Юрк, Берин, Уланхол Селенде, Цутлинг, Талвинг, Ясыгджи, Эдварты, Оруфгиджи, Халимгин, Толгачи, Бату, Хасиков, Тенгли. Чилчилтлі элистеді скейт паркин болны Городовиковскты бичтудны площадкин тосылтай төксхмен. Цанрайдыны халмыкты сен талы токталғына көділміш давджана. Үрджі йоғы ұтты амырғына үдірімүтті, мана улысты амырғына цаган даулғы орын бәні гиджі региона тулғачы толжана. Хойыр минғыны хойырын хойырдықчы жылы таңчын бәрін улсын онлайн кевер дуған өкчі шүйжі алсын амырлығына бәрін ясықтықмын. Эйін элістеді, лагайнды, икі бұрылды, көшнірті болына Тундутова селедір бәхі паркс. Городовиковскты. Гахайвин нерта талвынк болны яшалтады биштудын адык площадка дуған цук эйні бәрінді арвын нәмін минғын ғары халимгин әмпін өксімін. Халимгин Толгачи Бату Хасиков РСН прокуратурин ғурвын зуны жилин өндін рәтсін алей сикілігіна байрен кемді орылсыв. Кері көлдівір өнді болын таңчын прокуратурин ведомсты көділджі елсін алдыр түрскан қарсықчы дәні ғучы нәмін орылсашнырты нәрәдігдіф. Региона Толгачи прокуратурин көділәшнырты болына Халимгин прокурор Евгений Курмаевды ханылды өргів. Тадна давылжақы үлдвірін елвітті цук мана әмпін сән талыта бәділ токталығына керек күтсәк жена гиджей Бату Хасиков темгле. Эн керек үлдірін еуытты дейлеврен паркты ғучын туыя орғымалы моды цолығыдыв. Прокурорскі аллей прокуратурин туычды ветеран модын болны ведімсін, пенсионер модын кеджи елсін көтмішігі күнілжақы темдік болжана. Халмықты ямаранчығы ноған орғымалы тәржақы керек өйден ченірті болжы толықты қызевті. Цук имы седвәрігі бедін 10 дүнгін қызевті әведін гиджей Бату Хасиков темгліф. Гарсын царадын давылжана ведіні хойыр минғыны хүрдікші жілі асавын, хойыр минғыны хүрін хүрдікші жілі күрттілі региона ән цага школ келін олсын образование төсівсәрі таңчын зун ғар школ мұдары точка роста гуманитарны болына цифровой янста сұрғулен цутлынғу цикіктіңмін. Ән цагин іркцті жілер вәсі икче сұрғален үйлдвір залжықы төсіміз модульны векторар сұрғален зурас соліктіңмін. Шын әві арықсин тускар мана даранезе. Икі сарынға негдікчі тойықта школды жил хорын техникен үсіл некверәрі күтсәкцін өйден технологичын плашатқа естекікцімін. Энінен нелчар сұрғул сұрчақы күн болған шынар технологи, информатик, обажы, номегі, нексін сұрғалин зұрағыр дасқы арғы авбы. Үдгәтсәкті кичалин болын кичалин хөйіні күтсәкдік үлдвір негдікчі классасы авын арвы негдікчі класс күртіл сонин болов. Эн цага бичкті үтті кружок сыболын секция бейден тұстағыр сул цаган даулғы арғы өгіна. Урдын селяны ғазырты сұрчақы бичкті үтті имы арғы уға бәсімін. Ода сұрғулчы болған евре дұрарын кружок болын секция шүйіджі авчичат жана. Амыр биші эсвы номегі бақшын көділміш амраджы эн цага технолог озылджы даулджы болжана. Ода цаасынды күтсәгді көділміш бағырыв. Не кичалын еуыты сұрғушыныр кесік тескене, энуна ашар автоматически кевер темдік тәвігіне геджі бақшы келіне. Сұрғулшынырты шын абарудван олзылдық дасхин төлі цутлынген көтіләшінір медрілі өділді курсты одна гиджі школын директор Валентина Цаганова келіне. Бақшыныр сұрғулшынырта хамдан өдір болғын компьютерні черчені цифровой ахун технологи ғурвын де принтер дасчы олын зүсін далғыр кені. Обажы кичалды сұрғулшыныры зәңгілігіна әмшік ұға бәділ медіне. Эсвин болны логикен медрлявкин толя көвіт күйікіт шатырына аддық робототехник болны лего конструирован дасына.
Точка роста сургалин сутлунгу танчин школмутте секаксин йовдыл сургуле сурчахы сургульчинырты школды болны. Цук сургалин системды дөңгі болхын лавта. Токцин бәдін сургульчты бейден оңган өкчі медрлен дилгүліхі екіцкінырты евре үрдуден онсы сургалин халғы зақты нөкіт болхымын. Тасырдынан, мана, ем, үші бақчуд, сәнір, емі, занятия и жена. Шины оборудование сына, да, бахшинер. Это сен кодлет, чин и изуледен бахчут и им дасхчанк. Немножко кунда было, но вода бас. Это сен дасад и не дасхчанан. Төсіп әкілсіні қойыр менғаны құрдықшы жіләсі ауын таңшты точка роста тауын кабинет текіксін білі. Энджелі дәкәт ғучын тауын емі плашатқы секретіманы қойыр менғаны құры құрдықшы жіл көртілі таңшыны жерін тауын сұрғылын үчірзейін сары емі цифровой болын гуманитарын янсыта тұтлыңғыт секретіғы зұра бәйіні. Аджин Светлана Ушына чыр таңшын өдір нәрәтілді программ. Инчилин Экельцеса Вин Халимгин пристав му дючин гурван сай юлю арслинг мюнгі кюцекчі шидврер хураджі авбагіджі барин конференцин йовутты Халимгин Заркин пристав му днахлачі Роман Мухортов келев. Иэнь нургольчі алименцы үгэтуга джалвы цак зуры орнуткасы харчі йовхы архы хырын есін мінгін үрта улыз геевы. Джирын есін уголовны кергют эвре үрдюден эсігіджі кюкшин экэцкнерян эсі халячіхы эмпін тусты сикагды. Джилин Экельцеса Вин региона Залтур Танчин Улсасы Эмпне Үрі Үгілді коллектор мүтін көтлімыш бұруша жақы Хүрін Тавын Ирлғыз Орыф телефоғыр джингнүлджі Әліғыджі Зөві Эвджі Кемір Үрен Эсі Үхілі Ямаран Засығла Үрті күні Болны Хаджуытқы Улыз Хархиды Ирлғызды Үргімі Засыманы Халимген Кристал мүтін Ақлачы Ими Сағла Ягджі Биян Бәрхиді Завы. Региона аутизм гемте үрдүтте үркү билмүтү дөңгү күргдүк тенгирин эдисте олна организация эврия бәринде болов. Элистеде кесик цактан күләҗәхи цутлынг сигагды. Эн барин керекүлдүрте правительство ахлачы Юрий Зайцев министерство болны ведесин элчинер урылсы. Олна организация хардачнер региона министерство кесик дәпче бәрин керекте гисмир гыз урылсман. Правительствен болны социальны министерствен дөңгер эн төрі хаглыгды. Ода тенгерин әдісті олын организация құтыл басына қойырдықшы микрорайонды бәйіқі Бештудын поликлиникін филиалды бәрші және. Региона ғазірін болын өлік едін Харлицайна Халықар үйілдік министерсі болын тенгерин әдісті олын организация қорындықы топтасын боғытығар ән бәрінігі организация тауын жілмөтінірікісті мөңгі ұғағар ізіліқімін. Әнді Цукеркта ясырын көтімыш кегде Бештудті сән талы тоқтағды. Цутлыңғыды ямаранчығы наста аутизм кемті күйкіт көвіт ирджі чәтчіна. Күн тәтелі қалаға әчінір, әнігердің бедіні әвіріәне қарсан төксе жәнәведің бар тақырқ жәйт.